Halleluiah. Ahih theih leh monitor zong ngaihsak lai leu cin cih tua hi beh lai in ci. Lungdam mahmah ngei leh. Na tu o le. Hello, hello. Hih lam mai hi a sia. Hello, hello. Gin theih tuak mai. Tu zingsang pen ka sermon kilaih ahi ve. Kong tuna kipan tu dong Emmanuel bekbek kici mawk ahi cia. Kei kigin pen nusia din Emmanuel thu kikum ding tuni. Evangelist vai cih pen tuai leuleu inah. Crusade khawng pawi khawng cia na thugen ding bang hiam bulletin a kisuaksak nuam a thulung pia in a kicih pen ko evangelist ta dia nawngkai mahmah hi ve. Bulletin a suaksa pen i gen dingte a dang hong suak thei ahih tak cianga tuni zong pen kong kuanpih pen kilaih inah Emmanuel thu gen ding. Halleluiah. Tua video movie a dia i pan ngeingana zong Emmanuel hang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei movie sanga kah ngei lo. Tua pen a nga vei guk veina di ta. Pasian inah tamveipi tak hong thohsak ahi ve. Mailam a lem le zong thohthoh lai mai ding. Emmanuel, ei tawh hong Emmanuel peuh leh na khempeuh ka hih thei hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ka lungdam mahmah inah a iang ka ngaihsutna kong tuna kipan a kidang toto khat om ahi ve. Inn pan ka kipat din bel ka mainga pawlpi pawlkhat seh kai ve. America gam sunga ka sik ngei nasa hih pawlpite in kei hong it lel vaw cia ka ciapteh hon khat omsak kai ve. Tuate kiangah pawlpi khat in tua zahta bang i movie a dinah hong hanciampih ciat un ci ding. A mipite kia zong ngen ding ka cih leh Pasian in kei sum ngen ngei het lo ding khat hong paisaksak khat hi inah ka tha dah tektek dah tektek in tuni ciangah dah siang ta. Tua hin tua vai pen movie a ding pawlpi a ka pai kawikawina sum dong nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh Pasian in kei a dinga a seh mi om ahi ve. Halleluiah. Kei hong leng cicia inah Los Angeles hong tu inah ka sum cian lai ka sim leh dollar 200 phai ve. Hollywood te tawh video a zaih nuampa ngimna sangpi tak tawh hong paipa pen Los Angeles a tuna dollar 200 bek nei. Siapi, siakhaipite kiangah thu gen. Pasian in kei a ding mi sehsan nei hi. Tua Pasian thu teci pang. Tua ka gen laitak lian khoi kha dih ve. Kikhopte ka phung khak kaih cia, kikhop mante ka phung ka hon kik le te sa message lut kei. Tuate laka khat ka et le pen, Sia aw, na nasep pen Pasian kei hong lawng ngiatin tua movie a ding pen tha ngah ngiat hi. Tua ahih manin Hollywood te i kawm nading dollar 10,000 pen ken hong pia ding hing ci mawk ahi ve. Halleluiah. Mawk peuhmah dollar 10,000 tawm lopi tu laitak le teng 130 val ahi ve Kawlgam ah maw. Mawk peuhmah. Kei zong ka lungdam luai cia ka laisai. Na man hong khak inla kei zong ka Facebook ah na suah pah ding hing. Nak lungdam luai ngei ka cih leh ut lo. Mawk ahi ve. Piakkhiatna sit taktak i cihte pen. Sia aw, kei pen Topa nong piak tavuan kei a sem hi inah ka man pen min a muh ding deih keng, bangmah na suah dah inla nang na thei lel in ci mawk. Ken tuai lo kei pen tua 10,000 zong cing nai lo dei cia fa na zongzong nuam lai hi inah i lawmte zong na hangin thalawp tuam ding. Nang a ka suah pen fa nong zonpih suak lai ding hi teh nang pen. Tua ciangin ah a khuan hong pia ta peuh in ka cih leh tuai leh Do Pu Ciang na ci inla, ka khua zong na gelh kenla, ka omna mun zong na gelh kenla, ka man zong na tuangsak kenla, cia cia ama cih ciang tawh ken suaksak kai ve. Cingno, Japan Cingno i pahtak penpen Ngai Ang Lai Cingno i a pa pen EBC hi inah video ka zaih lai-a hong telsiam het lo ahi ve. Langzahta kaih cia a pau lo bek hing cia amah gen kik ai ve maw. A tanu ken zang kei kaih cia lawmpa pen a sungah heh simsim kei dan ai ve. Tua cia a heh phat deuh laina pen a zateng khan ka zai uh a, Pa Thangte a naupa a video khui sungah Pa Hangte na kiza hi na. A lupna khan uh a ko zaih. Ahi takah an huan buk a tua a cingnopa taktak Pa Khup in ah an ne. Tua an nek laitaka a tanu sisak kaih ciang uh a ko kap taktak kei in ah, tuna khui nei bang nam uh leh a zateng khan na en leuteh. Tua cingno a sih laitaka khau khat hong kai ni loh dei ve. Tua pen a tazo sawngte zong kap, a meidette nangawn kap, kei a camera man pa zong kap kaih tak cianga tua ka maih khau pen a mai-ah kaisuk lam mu lo hi ta. A video ka zaih khit ciang uh a ka et kik uh leh tua khau na om mawk. Zaih pha ni ci zel, kikumkum. Zaih pha kei ni, hong dong tangia lam leh a hang gen lel ni na. Hih pen hoih pen hoih kei mah. A hiang hih pen a taktak hi mawk kaih tak ciangin ah, hih pen zaih pha se kei ni, a khau kaipi man hawm ni ci kaih ciang uh a khau kaipi a kihawm ai ve. Tua pen lawmpa na tanu ka kah kei uh, inn sungah an nek kawma na zaih ciang na nuam dek lo. Hih bang mahmah kamsiat lo in te ci kei ta lawmpa. A tanu hing kah kei kaih ciang uh a, a taneipa pen nuam pha lo ai ve. A hianga a khui kihawm khia. Mi tampi nuntakna kikhelte ci panna a nei tampi tak om. Lamkhial a ut banga zalen ding mi tampi takte i nuntakna a kilaihna thu kei tungsang nangawna amau tungah teci na kipang zawh cianga ka pai kikte pen Sia Do Khup aw, siang gen mahmah leng na zaih, video na zaih lai-in bang dia Pasian nasem kim lai-in hih sem hiam cinah hong mawhsak penpen keimah hi. Pawlpi vaihawmna i teh ka nialte ta ding a ci kei leng pen a lulun zong pen phal lo hi. A hiangin Pasian in nang ompih mawk inah, nang Topa sawlna tawh nate na sep hi inah, hih pen a result hong hoih mahmah mawk ciangin, aw, hih siapa pen Pasian in tonpih hi mawk ve cih tel semsem ing ci Pa Khup in teci hong pang ngiat ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tutung cianga America pai ni ngei, video zaih nuam i ngei cih ka pulak ciangin bang message hong puak hiam cih leh, Sia Khup aw, lau kei in. Na hih khempeuh na lawhsap om lo hi. Pasian nang tawh om hi ci mawk ahi ve. Emmanuel. Halleluiah. Pa Khup Cingno pang thapiakna pen dollar 200 tawh kong tun hang tha ngah mahmah ka hi ve. Lungkia kei in. Na sep khempeuh na lawhsap om nai lo hi. Pasian nang tawh om hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Man ahi ve. Pa Khup kammal pen hong tung phet, vai tun nia crusade bawl pah. Tua mah bangin Pasian in zong dollar 10,000 hong pia pah. Sia Khaipite kia zong 5,000 kim kingah, nua teng tawh le 20,000. Ziana tuna na kisem thei. Tun pen Europe ka paina le Pasian hong piak late, hih nunga kong pai a hia i sei dei ziahziahna khawng zong ka pasak khui khat pen tuna a kikawpi laitak hin a sawt lo ang hawm ding kai ve ua. Tua cian i laibu pen tun zong om in cin bu 100 hong pua ing. Kawlah hong lei leute bel dollar 3 tung zo lo, tu laitakin dollar 2 le a lang khawng hi ding. Kawlgam a na lei le maw. A iang hi taka pen a laigelhpa Professor Pang puak hi mawk inah. Amah Manipur lamah i sanggamten college sanga sin hi mawk inah, ahi laibu pen mate. Mawk peuhmah. Emmanuel Pasian nang tawh om le pen tan giat ong lo pa laigelh pen college a kisin mawk ahi ve. PhD a zo khat i laigelh pen tan giat a kisin cih pen na lamdang hi lo. A pil zaw pa gelh pen a hai zawten a sin ding, tua pen tabau a ngeina ahi ve. A hai zaw tham pa laigelh pen BA kum thumna ten sin cih mawk bel thu kilehbulhpi hin, tua pen Pasian na lamdang bawlna hi ta hi ve. Halleluiah. Tua hinah nungin zong khat veng pukin a leisa zong tampi om nu cin, a lei nai lo thang pe nuam na mu leh tua kipan pen sum donna tawh sep sawm nawn keng, ka paipai nang laite ah zong maw. Tua in ah i khui le laibu tungtawn in ah thang pia unla, media le media pen an kivaksak ni. Halleluiah. Tua 20,000 i neih ban teng pen tua i laibu man le i khui man teng tawh kitang thei ding. Tun zong a phadiak in ah a kisam, Hollywood te kawmna mah a tam bei pen hi in ah, tua teng pen i beina tam penpen ding maw. Tua pen i sanggampa tungtawn Topa'n hong sik tua pawlpi nihte in ah nong piak teng uh tawh, tua pen ka mawtaw kawm nang khawng uh maw, ka vanleng kawm nang teng uh hi leh, tua lo pen tazoh sawng peuhpeuh, khitui gospel a tazoh sawng peuhpeuh pen amah le amah kithauh hi ziau. A tua sen a ngap lote tazoh sawng a kizang lo hi ziau. Amah leitung lam Hollywood te khawng a tazoh sawngte guai hi in ah, ei a tua hi lo, khitui gospel a pen amah le amah a kiguaih ngap le bek kilet khan ding. Sum tawh nong cial ding hi a cih le pen, na melhoihna pen sum a na lei hi kei. Pasian in a khong ang piak hin hong cial zo kei ning ci pah. Tua cianga tua ban pen kitang thei ding. Tuate Pasian in zong khitui gospel te pen ompih mawk ahih cianga, mun le mual kawmna sum tampi tak a bei ding kim lai pen, Sia Khaipi MCC te biakinn phel zo kei lo a na koih ahih tak cianga. Halleluiah. A biakinn uh Pa Khan Thawng Khan bangin hih zong satkhiat ding hi na, hih zong satkhiat ding hi na, hih teng gawm le hang mi a tula ta ding ka ci hi na, kisatkhia zo nai lo ci ka lungsim ah, Pa Khan satkhia zo nai lo ve, khitui gospel ten zang nai lo hi ven ken ci lel kai ve. Amah mun kawmna khong sum a tam bei ding teng pen tun MCC te biakinn thak pen kimawlna hi in na, na khoih thei lua khante pen a cingno i sel nang cih khong a mun ding ken va en en khin ta. Tua cianga thongkia khong i bawl a, zato khong i bawl le zong lupna khong koih zihziah a, siavuan khong i kineih nading a mun pen a khankhan a om zihziah. Mawk peuhmah Pasian in pen khitui gospel ta ding sum a bei nawn lo dinga zingvai na hawm. Tun video zaih khin lian leng MCC ten a biakinn hong phel dingin a hoih tak ang zem dei ve. Nunga kong pai a zong ka lam paipih ding mi kisam ahih ciang ka tupa Pa Tawng le ka sanggampa Mangpu a company ten na lay off pai ve. Lunghimawh kei un, kei hong pai ding ka cia lay off hi lel in ah, hong pua kawikawi peuh un la. Kei ka ciah khit teh nasep mun uh teh ka cih leh mulua kisa tu tung bang hong don man nawn lo. Sanini nangawn kuan kei uh, buai mahmah. Tun pen a tua inn kawm nang khawng ahi ve a tam bei maw. A tua ding pen Topa na MCC ta na koih zihziah mawk. Amah tua kimawlte kisilna khan khawng om zihziah lai uh, kiphel nai lo. Tua cia a kisil kei bang i zaih nop le zong kingah hi zen ahi ve. Pasian in khitui gospel a ding pen zingvai a hawm vanglak teh senpi lua hi ta. Halleluiah. Ka vanleng hawl ding zong ei mi vanleng hawlte ka hopih nai lo hang tun Pasian na hopih ding na kithawithawi ding uh hi ta hi ve. Kei peuhmah vanleng hawl lamah ka pan mateng hi zen ahi ve. Amah Pasian in a hih ciang Ebenezer ahi ve, tu tunga ka hih nop pen met ngiat lo ding. Ken khui hong zuak den kei in America dollar 10,000 peuhmah kingah zo ngei lo. Tua cia a dang gen nai kei uh. I Hollywood te i kawm man bekbek zong pen ngah kik zo nawn lo ding ta, phamawh lo. Ahi hanga Israel te Pasian in a San Tuipi kanpih a, Jordan a kanpih pen a tawntungin ei teng si ngelngel dih cia, hun khat teh ei si ding om nawn lo ding. Tua leh i tu i taten thei lo dih cia, ei i sih khit hang i tu i taten i Pasian in hih dong ang lamto hi cia theih nang un ah mualsuang phut ding ci-in ah mualsuang phut ngiat in Ebenezer. Nang zong si ding, kei zong si ding. Ni khat ni teh ei teng om nawn lo ding. Ahi hangin i Pasian in Zomite pen lo kho singpua gampalak kawm panin ah leitungah gam minthang penpen ah hong tengsak bek tham loin hong innteksak hi. Tu tungah tazo sawng dingte pen Mangpau a mang bang lian a pau theite khawng a zong kai ve. Tun interview ka neih kawikawi pawlkhat a mai ve tu teng pen maw. Tua hi in ah Pasian in namdang khempeuhte in zong hong etsak ding uh. Tua ciangin aw hih Zomi kicite pen a Mangte taktak dan a pau thei mawk hi lo maw ci ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Kawlgam bup zohsian a sia zungte i oh ka thahpipa i Pu Lum in nungin ah India te video zohsian zaih napi Bollywood va pai cin news siang suak ziahziah ai ve. Ken pen ka lungsim sunga Zomite masa zaw hi. 2008 kum pekin kei a zaih laitak, shooting laitak kei nangawn etkhuan amau huanzite khat tungtawna va ngah kai ve. Kei hong paipih pa pen action ka a kizaih cia director pa hi lai ve. Mawk peuhmah. Zomite Pasian in a khun a zi lamdang tuamtuam a piakna pen nasia lua hi mai ve. Halleluiah. Tu tunga i zaih zong pen i lawmte Kawlka khua zong tun Mangpa khuang a hel nengneng uh om ta sa mai ve. A tuate maimai tawh teh theih lohte a zang nuam kai ve. Halleluiah. I lawm namdangte ban hong etsak cianga hong muangmawh, hong matengka kei ding. Hih pen Zomi taktak thei kei ven tawh, midam dangte a kawm hi ven tawh cih kei ding a zaih ding mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in mualkawm guamkawma humpi sahang laka teng Zomite pen hih zah dongin tun mawk hi cih pen a khangkhangin a ki-et nading. Tua ka bawlsa khempeuh zong India lama tun linguistic tawh Doctor a ngah, Doctor Dal Sian Pau, tuate pawl in ah bangci hiam cih leh, sia aw, na nasep pen nang na si zong mang nawn lo ding, ko a mang nawn lo ding ah India i tua na thupite a kepna hard disk pi sungah a kikoih zawh nading ka hanciam uh hi. Tu-in ah kikoih zo ta in ah India Christian ahi lote file sungah tua na video khempeuh pen a kithun hi in ah, nang na sih khitte zong om om lai ding hi ci mawk ai ve. Halleluiah. Tuaten pen pawlkhat in ah i tangthu hong kepsak, pawlkhat in i Pasian thu hong kepsak, pawlkhat in innkuan sung i kizop nading hong kepsak in, i zatlante pen a khiatna nei biakna nasepna a kisem hi ngiat hi. Halleluiah. Selong bangah Tayenta tenah TV channel khat ngah ding cih thu om cianga Zenci muh kalcia kidemna khat kineisak ai ve. Tua takah a dem ding uh pen a hua lamah te zong khangthak ngen aih cia, i ngeina amau tel nawn lo. A ianga Ngayang lai pupa ka ka zaihna pen misi a kilap ziahziahna tua pen deihtaka a TV ena na sin un a lamal lot ngah lo aih cia Aizawl kam laitaka a lamal bang hiam sia aw ka theih lo om cin a lamal teng ken khakin tua tawh amah mi tam lua aih cianga tualpi a kidem khata kidemsak a kiu khat tekah amau Zenci muh tek lakciat. Tua a mipin a muh nop zawkzawkna lam a en pen ko tua misi lama ka hih kei ciang uh a paritat khempeuh ko kiang ang pai ci mawk ai ve. A kidemna zong a khatna ngah ung inah letsong tampi ngah ung cia, letsong bel hong hawm kei uh. Ka lungkim mahmah. Hih nasepnate pen in i khangnote ei kul sese nawn lo. A khui na en in amau tua i ngeinate na thei. Mi lakah na dem thei. Halleluiah. Tua ahih maninah hih nasepna pen Topa nah hong tonpih ngiat inah tun pen ka lungsim khensatna khat nei kai ve. Tua hi kei leh ka sil teng, ka letterhead teng a veka kong puak kai ve. Ka sawm dan pen lai hoih taka gelh ding pawlpi tengah, pawlpi khat inah a tawm pen 1000 tek banga nong huh kei uh leh hih nasepna kilawhcing lo ding hi ci dinga, a sil tawh letterhead tawh kong kuan leh kul nawn lo. Halleluiah. I lawmpa tung pan bekbek a zong dollar 10000 bang kisik. Tua lo editing khawng, a zaih khawng ka cial dingte pen zong kul lo lailai. I lawm Joseph Mung inah Lensinga pan amah tua lam na sinin na zo ta, tun amah zong online khawngah a cawngia a khahkhah ta hi inah. Tua pan pen sia aw, ken tua lam hong huh thei ding hing ci, ko tuna kiho den kei, koici nasep ding hiam ci. Hi mawk inah Pasian in sum om leh na a kisem ding ka sak leh a sum lo sa, tua sum tawh cial dingte pen a mihing a ang pia mawk ai ve. Halleluiah. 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 Tua ahih maninah i lungkim mahmah inah siapa cih mah banginah i biakinn zong zang ding. biakinn bang i zat ding ni taktak cianga pen a kul le zong mopawi dana pheisa tawh hi i pawlpi dangdangte zong sam ngiat dingin ah bang cih dih hiam cih leh papi khin peuhmah pen suit le necktie tawh kikhawm zihziah ding. Nungak tangval teng pen a tulai a modern deuh maw, tua dana no siam bang teka a hoih theithei a kizem ngiat ding. A hoih lo piang paite bang ciahsak zaw zezen. Amah i Pasian in hih dong hong tawisang hi ci lah na diai cianga na neih sung pan uh a hoih penpen mah tawh hong kikhawm ding. Suaikhi neiten suaikhi hawk, bilbah neiten bilbah hi mawk ahi ve, puan hoih neiten puan hoih. Tua tawh pai zihziah din mipi kong zaih ni khat uh om diai ve. Tua taka a tu ding mipite peuhmah pen mi mawkmawk lo vive, ahi sinsen vive pai ding ngiat. Tua hinah ka zatlan pen a tazo sawngte a siamnak le Pasian hong piak hinah hoih mahmah ahi ve. Halleluiah. Pasian in hih pen hong zatsak ngiat ding cih ka upna hinah zong hong tangtunpih ding. Pasian in a lawnte zong lawpna hong piaksak ahi ve. Thaipau kisam khat, thaipau kisam hi ka cih lian internet ah ka khah le tun i lawmpa khat Australia pana Thai le Malay pau siam ing, kung fu kum 5 sin khin ing inah hong pai ding hi ing a ci hi ta lawmpa. Amah Pasian in a mi a kisapnate ah zong a mi hong sik ahi ve. Halleluiah. Tua hinah kei zong a mawkmawk hi lo kai ve. Ka sanggampa Mangbawi te sannote pen amau Mali i nak lut lai-a puaisapi uh ahih tak cianga tua Mali i lut pheinate zong kihilh ahi ve. Tua ahih tak cia tua i tuah haksatnate maw. Tua hinah koici dan taktak hiam cia ka sanggampa khat via dong kai ve a thu maw. Aman na zaih theih uh leh Zohsian a heh lo hang a Zohsian a bang lian le Zohsian sang zong a thupi zaw lai tampi om hi ci. Amah bang a thongke pawl hinah tua Myawaddy lam pana a Thai i lut phei nading lian khat pen gun khat om inah tua pen gun kuang tawh kanpih uh hi ci. Tua takah a gal a puaisaten hong na ngak lian inah tui kikan ahih cianga ko ka innpi pa uh Mungpi tua bang pen a tui kikan phei ahih cianga a puaisaten a puan teng suahsak inah puan a gam dinga a tawisak a phei tuam sung ten bek tawh gun kuanga tuang phei pen a hualam gal tun cianga a kaitoten a puan khon a man masa ahih cia khutta a puan teng kiana tuate amah man palikte tung mawk ahih cia mawtaw lom guanin taipih inah Malaysia Kuala Lumpur tung. Tua a dawn dingte tawh kimu pak lo ahih cia a puaisaten khah hi ta. Puan leina hong lamta dih lua ahih cianga ei mite a lawmte a mupa khatin Kuala Lumpur Kawlsai gei-a mi khat phei tuam sung ten tawh pai calcal kei. Mi na ket lo mahmah kua hi peuhmah dih ei cih leh tua mung hong paito valval cih a lawmte khatin na mu bilbel. Tua muna hong na dawn lian tak cia puaisaten hong dawn ding cih pen palikten thei ahih cianga a gal i tun lian ding cia palikte tawh zong vilsa mawtaw tawh thakhat hang tung lian inah tua pen thakhat a kisui inah a lom a tanga a tua mawtaw hawlte pen a lu maih vive kikawm hi ci mawk ahi ve. A lau ngiat lo teng hi in palik tempi mah a i mite pen suhkhia mah mawtaw a lom a tanga guangin tua cia deihtaka tai palikten zong hong delh. Tua cia tua i truck te pawl bang zang inah a tua nungdim taka sik thukilh pua inah a nunga tuang pana palikte mawtaw pe a kitapna nga sik thukilh na khe pheiphei ci mawk ahi ve. Tua hin tua taka mi kisuh liana palik mawtaw tawh puaisa mawtaw tawh kipei vengvung kei a khu vengvanga kidelai taina khawng pen Zohsian i lon a taktak hi inah na zaih thei uh le hoih mahmah ding hi ci mawk ahi ve. Zomite in pen hih ciang i tun nang nak thuak mahmah ih cianga tun a Zohsiana kong zaih sawm ciang uh a i zaih theih loh ding zah i thuak khit teh hih tak kitung hi inah zu nekna khawnga zat dih lo i sumte pen. Halleluiah. A hih ciang i tun nanga i thuakna pen lian mahmah hi mawk ahih cia i ngah sum le paite zong a manpha mahmah zang dih mawk ahi ve. Halleluiah. Tua din Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tua hi inah a zatlan zong hoih mahmah. Na tanu na tapate uh zong na phal ciat kei uh leh tunah a kisamzah ding mi ka gualh suksuk ciangah pen mihing 100 kim ta zoh sawng ding kisam ahi ve. A hoih tawh a hoih lo tawh. Amah Lusu cih vanglak pen a mel zong hoih lo mahmah pah ding. Hi zezen. Tutung pen hoih kiteelna zong om ding, hoih lo kiteelna zong om ding. A enten a et cianga tua a bangmah pau nai lo, a mel a muh limlim zong a heh kei khin ding. Tua cia i veka ma pang khawm ngiat din tua Ebenezer mual pen ni khat ni cianga i tu i tate na zong, aw, i Pasian in hong tonpih a, America gam i tun zawh kum 10 sungin Hollywood te bang tawh khut kilena nasem ciang i Pasian in hong tun hi mawk maw? Mawte, America gam i tun kum 10 sungin amau hih zahtaka Mangpau khawng na siam man maw i pu i pate, cia khangnote, na siamnate uh pen ni khat nite na samu kangtek ai kei leh no na sih khit ciang uh ah zong khangkik tenah Pasian a na phat nading. Halleluiah. Amah biakna thu biakna kai hi ngiat ahih ciang a khangkik ten, aw, a khang masa tenah a hihna khempeuh Zohsian nangawnah i Pasian na masak mawk hi lo hiam cia khangsawn tenah a na muh nading uh nasep a sem ding ngiat hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Talent met bawl lo pa pen a kisamsia hi inah, hih pen Pasian inah hong piak talent khat ahih ciang ka dam sunga ken tua pen ka metsak nading ka tavuan. Kei zong la phuak thei khat hi inah ka nasep a tam tawh la phuak pha nawn lo ka hi ve. Tua le papi khat hong pai. Sia Do Khup, tun bel khangthakte hong khangin la thaksak kik tai ve. Sia Do Khup, no la phuak theite in la hong phuak nawn lo mawk. La lui teng kisa deldal den kei. Tuate talent ahi aw, na met bawl kei uh le Pasian inah no tungah hong gawt ding ahi, mi kim in a ngah hi lo ahi. No la phuak talent neite in bangmah phuak thak nawn lo na hih ciang uh ah i biakinnte ah la lui vive kisa hong ci mawk ahi ve. Tua ciang ka ngaihsutna khat hong kikhel mai ve. Ken pen i phuah nop le phuak, phuah nop kei phuak lo ding dana ka ngaihsut le, mite in Pasian la thak tawh Topa phat un cih thu hi mawk ahih ciang la thak tawh Topa a phat theih nanga la phuah theihna talent a neite bang zong i talent i metsak ding kisam mawk ahi ve. Halleluiah. I talent tek a zang siam ding Topan thupha hong pia hen. Ut tantan zang thei cih mahmah nuamsa ing. Nidanga tua zah thupha sang nai lo hi cia, mi biakinn kikawm hi mawkin Japan ah Ngayang lai-ah ka zaih lai khawng uh pen, ko nitak lama kikhawm, ei mai-ah a kikhawm khat om, ei nungah a kikhawm ding om. Manlan la kingah lo, zekai la kingah lo. Ei hun liante kikhawm. Tua pen neucik khat ka zekai pian ciang uh a, nai 3 le langa ka video a khualpu pen a taktak a ka pastor uh ahi ve Japan ah. Pastor pa pen Nipi ni nai 3 a kuan pawl ahih cianga, pastor pa pen Nipi ni zing kikhop man ma a pai hi zezi. A nasepna ah kikhop i zekai le siapa in hong paisan. Tua bangin a mailam la kineh thei lo, a nung la kineh thei lo ahih cianga, zekai leng ei nunga kikhawm dingte hua mai ang dim kei. Japan-te pen minit 1 zaw zekai lote mah ahih ciang amau hun man mahmah mawk in a, nop leng lung het lo ahi ve. Khat veivei hun masa lam bang a sau cia Lai Siangtho simin thu ngen a tawp pong mawk a mai ve. A ut tantan hong zang hen la cih pen a kimawk cih thei lo. Pasian in mun le mual hong piak khit teh a kizang thei pan kammal ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A hiangin ah, a hun ciang thei lo zenin bel zang het kei ni. Mate lian 1 a neu 23. Nungak khat gai-in tapa nei dinga, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, a ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna hi. Pasian i El, Pasian pen a mite tawh hong omkhawm. Jesu ei a dingin hong pai bek hi lo. I Pasian ngiat ei tawh hong omkhop sukna ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua Pasian in tu zinga hong paite le online a en khempeuh hong ompih in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Thungen ni. Halleluiah. Emmanuel Pasian Topa aw, nangmah a lamdang vanglian kumpipa Topa nong suah nong manna thu tuni in ah na mite tawh holim ding ka hih man na mite lawng inla tha pia ngiat ta in. Nangmah ompihna hangin lungdam kipak cidam ludamsa in ciahsak kik ta in. A masuan khempeuh na ompihna hangin na gualzawhna teci pang ding na tate hisak ta in. Lungdamna kong Jesu min tawh thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Emmanuel a khiatna in eite tawh i Pasian hong omkhawm hi. Tuni tua Emmanuel ko bang ka pawlpi min uh hi pah lai dep in ah Emmanuel thu gen pen tha ngah mahmah ka hi ve. Halleluiah. Na kihtak Babylon kumpi kihta nawn kei in. Topa in kong ci in ah lau nawn kei un. Bang hang hiam cih leh ama khut sung panin a hong honkhia ding le a hong lakhia dingin keimah in note tawh kong Emmanuel hi. Jeremiah a lian 42 a neu 11. Na lelhtak det kei uh tua Babylon kumpite pen a lau in lau nawn kei un. Kihta nawn kei un. Thu khat kilamdang ding hi. Bang hang hiam cih leh tua Babylon kumpi khut sung pan nangmah hong lakhia dingin keimah na Pasian nang tawh kong Emmanuel hi. Nang kong ompih hi. Bang hangin Israel mite saltangin Babylon ten zawhthawh lua ahih manin ah Babylon khua luite gei-ah i tusuk a i kap hi. Bang hang hiam cih leh eite hong mante in ah Zion la i Pasian phatna i sa lanlate i seidei late i sak ding hong deih mawk uh hi. A Topa la pen Jerusalem bakah en i sak hi a, hih dawi biate Babylon te lak khawng a tua Zion late bang nopmawh in en sa thei mawk ding hiam? Zion i ngaihsut khak ciangin i kap hi, i kap ni lo hi. Babylon khua luite gei-ah tu-in i kap hi. Lel mahmah uh. Babylon ten thazawh lua, lui pangah kap uh, khitui luang uh. Tua zah a a sik lel. Ei pawl in bel no hih lama khawng ten thei uh cin, ko inn lama ten bel a Mang la, a Mang pau khiatna kithei lo le laihtak cianga lungdam bawl tata, mopawi tata cianga Babylon khua gunte gei-ah i tusuk a i kap hi cin diang ziahziah hi. Lam ziahziah. Tua la pen i gama kizat dan dikhet lo ahi ve. A sate le a tumte zong mawhsak ka hi ve. A la pen kah lai in a pen tua Boney M tenah a music ngiat lam na dia tum mawk inah a sak dan zong a lamhuai kei dia sa mawk ahi ve. Tun music tumte, siasiante pawl na tavuan uh a liat dan. A la zui-a Jesu nong suaktasak cih khawng ahi leh nasia taka tum ding i pah le lai ve. Hell khuk na tung ding hi cih khawng diang ziahziah cih mawk pen hong hi thei lo leuleu ahi ve. Hell khuk tun nading khawng a diang ziahziah lo ding. Hih Babylon music bawlte zong a khial ahi ve. Amau a nopci mahmah kilam thei dia tum mawk ahi cianga Babylon khua luite gei-a tusukin i kap hi cin a mite lam bilbil. A lakhiatna le a action kituak het lo. Israel mite leltak mahmah, guallel mahmah, thu a nget nop bang nangawna ngen thei lo, la sak nop bang nangawna sa thei lo, a sik lel mahmah uh. Babylon kumpi galhat mahmah pen i Topan kei tawh na pan loh man uh a lel hi uh teh ci. Kei hong taisan kha na hih ciang uh a sala kong koih, hong don nawn lo ka hih teh min hong zo hi lel inah. Tu-inah hong kisik thei leite a hong kap kik thei ta na hih tak ciangun lau kei un hi mawk ahi ve. Na mawhna na kisik kei le bel kamsia suksuk ni teh, hehpihhuai tektek ding, genthei tektek ding, zawng tektek mah ni teh. Ahi hangin Pa aw, kei hong ciah ing na cih kik theih nak leh lau kei in, tua kammal in hong dawn tuah ahi ve. Halleluiah. Babylon khua luite gei-a tusukin i kap hi a ci-a a kah theih lian uh teh bel kamsangpa Jeremiah tungah lau kei un cih thu tawh kihehnem ta ahi ve. Topa hong ciah ing ci-a khitui tawh na zuat kik nop kei a, Leitung ci le sa zalenna lam na paipai le bel nang bel a kiam suksuk a papai dih ta. Ahi hangin na hihkhialhnate, na picin lohnate, na lungkhamnate, na haksatnate zu mun sa mun a tun loin, Pa aw, hong hehpih in, na cih nak leh Topa kammal in nang hong dawn tua. Lau kei in. Tua na kihtaktak na pupa khanga na lelh keite uh pen lau nawn ken. Bang hang hiam cih leh nang tawh kong Emmanuel hi. Pupa khang pana a lelhcip det uh Babylon kumpi pen a kihta nawn lo dingin Topa in kamciam a, a hang pen nang tawh hong Emmanuel ka hih manin ah ci mawk ahi ve. Halleluiah. Ute naute, i pupa khang pan i lelhtak gal om hi. Ko innkuan bang hileh meigong tagahna gal hi. Ka theih tawp ko pen Saizang pana i sianute tawh ka khua uh a kibang ahi ve. Saizang pana tun Saizang ah Mangsum nazi sen khat bang om hi lo hia? Ka pu uh ahi ve tua pen. Saizang pan kipan. Saizang khua sat. Tua panin Tedim khua sat tangthu sunga Hangkhual kici pen ka pu hi inah. Tua Pu Hangkhual pana Haupi Thangkhal lamah na lal ka pute. Tua panin ka pu sawn Nengtun tagah ahih maninah ama pianna pute zui-a mal lamah a na zin, a na lal toh mana ko pen gamgi zul malkual ah kong piankhakna uh a hang pen tagah man ahi ve. Tua mate pen a tangthu limtak na kigelh lo ahih man kithei zo lo inah, tua mate zong a tagah mah zong hi lai mai inteh, ahi hang a kitel mahmah ka theih pen ka pu Nengtun tagah. Ka pianna ka pa, ka pu, ka tappihpa, ka pu Zellang, Langdo Khup hi ngei. Ka pianna ka pu tagah. Ka pianna ka pa Vungthang tagah. Keimah Langdo Khup tagah. Tagah bekbek khang li sitset a kizomna pana kei hong piang. Kei khang cianga kamsiat nading bangteng om hiam cihleh piangthak lo kha hi leh ung. Ka pa inah gulpi sam nei na that inah lo giahna ah, tua gulpi a thah khitteh lo nawl a kai inah a paih leh, deihtaka nisa kim lai huih nungin mei kikaikhawm tawmin guahzun a gul paihna teng cim. Tua khitteh a buk pen huihin mutkhiatsakin a pama ciklaka thal lama koihsak. Tua pana ko ko lo bek hi lo. Khuazang a huih nungin guahzun menong cim ahih cianga kilau inah lo giak khempeuh ciah. Khuazanga kiciah. Tua pana a zanteh ka upipa mang sunga mi khat a min Sawl Dah Cin a kici, dahna kicinna mang hoih lo khat. Tua pa pen hong pai ci ahi ve. Tua le ka u kiangah, zana na mi thauh a luang phong diang pai hing, hong ci hi ci zingsangte ka pa kiangah ka u in gen. Tua tak cianga ka pa pen tangthu thei phawl ahih cia, a paipa la Sawl Dah Cin hi mawk inah, tua min pen hoihsa lo ahih cia ka pa heh ahi ve. Ama mang khawng a pai le pen tua a pai pen na that gawm nuam dan hi ka pan. Ka u manga a naupang pen manga a kihilh ciciat pen a heh suak ahih cianga ka pan la khat phuak ahi ve. Vonzal mangin nuaizin tun nun batphu kong zong ding ci. Dawhai bang nang zek na hih leh zua munah hil masa in, a khiatna pen ka tapa mang sungah dawi hong pai inah a phu hong la ding, hong that ding hi hong ci hi. Tua banga kipasalsak ngel na hih leh naupang khat kia gen kenla, kei a pa a that pen kiangah hong gen in ci gemgam la khat ka pan phuak. Tua la a phuah khit cianga ka inn sungah bang piang hiam cih leh kei tunga ka ute ka kizompih lian pasal nih si. Tua pana hong paisuk inah a laizang teng hong hawi inah kei, tuate nunga hong pai ka nau Sia Kap Lian, Reverend Kham Kap Lian, tua cianah nikuma hong pai ka nau Sia Kham Sian Pau. Ko teng thum hong alsuk in ka nau Tumpau Thang Gin Hang hong si. Tua khit ciang ka nu si inah luang li kibei lian. Khanglui tenah dawi havang kala suakta a cih pen ko unau lian kai ve vua. Ka unau uh a ka kigualh tiltelna pan uh a tua a dawi in hong peh lian tak cianga a hatu teng a tok khat hi tua kai tua a dawi pen. A hatu teng kia hi cianga ko a kizom thum teng lian a pet ding hatu om lo inah hih a tung lama tegel le a nuai a neu pen pet kha ih cianga thum si lian. A laizanga kizom thum teng a hatu toktok hi tuak inah tu dong dam. Ko ka tangthu pen tua bang hi mawk inah i pu i pate na a na kihtak tua gulpi vom pen ka pa na na that. Tagahna a khang a khang pan ka pu Mangsumte khanga a monu Kolnathep sial pen a pi sung pan suah kul lo ci mawk. Zingsangte sial gentehna tuni a 10 a khah pen nitakte va hawl le a golsa 11 pha ci mawk. A zingte 12, a khah kikte 13 ci mawk ahi ve. Hauh cih taka hauh tua a dawimo a mak cianga dawite na kheh luaih cianga tua pana ko thawmte beh limlim pen Pasian in la siam lo, dawi in la siam lo se aih cianga i gam sungah a mi a zong ci tawm. Tua ciah ka pai kawikawina i Zogam khua khempeuh ah ka behte pen meigong mah na hi, tagah mah na hi citciat, a khua sungah a zawng pen mah na hi citciat ahi ve. A iang India lamate pen amau na piangthak bai inah India lama ka behte na khuasuak masa hi ve, Siavuan Go Khan Thang cihte khawng a kipan mipil tampi na om uh. Piangthak masasa bek suakta. Ka pianthak kei nak uh leh thawmte beh pen a papai hita mi sa kamsia zaw. Ko ka khanggui uh tua bang hi mawk inah kei khang pen kamsiatna khangpi tawh kituaksuk. Gupna bukim pen ken mi a mawk hi lo. Ka nuntakna ka sinkhak ngiat ahi ve. Halleluiah. Ko khanggui bangah ka lelhtak uh Babylon pen kua hiam cih leh tua tagahna meigonna kizom suksuk pen khang li bang hong kizom ta. A iang Jesu Khrist ka neih ciangin i Topa Pasian in lau kei in, na pu na pate lelhtakte pen nangmah tawh hong Emmanuel khinta ka hih maninah na kihta kei ding hi hong ci mawk ahi hi. Halleluiah. Tagahna meigonna pen Pasian kei khang pan beisak ta. Tun ka tapa neu pen pa tukum tan 10 kan bawda a om in ka innkuan sungah a sang pen hi ta. Halleluiah. Halleluiah. Ka pa sinah ko ka nu ka pa sinah tua ka tapa neu pen cia pha nai lo hi. Topa hoih hi. I biakna pen sanga ka sinte tua nu tua pa theologian tuan tua cihcia ken a thu bek ang gen hi lo hi. Lai-a ka simte ang gen hi lo hi. Ka nuntakna ngiat a na sin a piang thei thu Pasian kammal pen note hong hilh hi. Halleluiah. Tua hi man tua Babylon kumpi tua kipan lau nawn kei un. Bang hang hiam cih leh tu-inah note tawh hong Emmanuel khinta ka hih maninah ama khut sung pan hong honkhia khin ing ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua Emmanuel pa in nang tawh hong Emmanuel peuh leh na pu na pa khanga na lelhtak gal Babylon-te khut pan nang hong honkhia ding. Zawnna in a nuaisiah om ding, natna in a nuaisiah om ding. I khamkhuate ah a gina lo pen innkuan a khangkhang a om, innkuan sunga buaih ngah khat zong a om ngei lo innkuante zong hi kha ding. A hiangin Emmanuel Pasian nang tawh hong Emmanuel nak leh na pupa khanga na sik lel uh haksatna kamsiatnate pan hong honkhia ding. Na pupa khangah buaih ngah a om nai kei leh nang tate a masa hi ziau. Na khang uh a no buaih ngah masa hi lel. I pu i pan zong ngah luaite ei bel a buaih lam hi khang inah na sephan siam aw guai susi sai peuh bawl ni inah ci lo ding. Na pu na paten buaih a ngah kei nang tate a patna di pah le lai ve. Halleluiah. Halleluiah. Khanggui pen a kilumlet ngiat. Jeremiah a lian 1, a neu 7, 8. Ahi hangin Topa in, naupang khat ka hi lel hi ci kei in, bang hang hiam cih leh kong puakna khempeuh kiangah na pai ding a, kong sawl peuhpeuh na gen ding hi. Amaute kihta kei in, bang hang hiam cih leh nangmah a hong hu dingin nang tawh kong Emmanuel hi, a ci hi. Naupang lua ing ci kei in, kong puakna peuhpeuh ah pai in, amaute kihta ken. Bang hang hiam cih leh nangmah hong ompih, hong omkhawm, hong Emmanuel ka hih manin na lau kei ding hi. Tuni-a i lasak ziahziah Emmanuel pen a khiatna thuk lua hi mai. Lau kei in cih tawh kizom hi ngiat ahi ve. Emmanuel Pasian in nang hong Emmanuel nak leh lau kei in. I mawk ahi ve. Sia Do Khup aw, lau kei in, na video bawl nop pen dollar 10,000 tampi bei mah inteh, ahi hang na bawl zawh nang zing vaihawm ding hing, lau kei in hi mawk ahi ve. Ken a Mangpau a Manglai zong thei lo a, a Hollywood dan zong thei lo a khawng ci kei in, hi mawk ai ve. Ken tua upna nei ka cia nate pen sem phingpheng ngam kai ve. Halleluiah. Siam leng siam kei leng na sep theih banga sem ding, a sem lote sa Topa nong pakta zaw le lai ve. Halleluiah. A gensia ciak tuautuaute sang Pasian thupha pia zaw mawk ai ve. Halleluiah. Jeremiah aw, naupang lua in ka kum tawm lua hi ci kei in Daniel aw. Aina Africa gam pai ding cih mawk pen thuneu lopi. A kammal thupi sa lo veng aw. Na huan sung ua singtehte, lopate, kei hong metsak un, ka mission kuan nading cih mawk pen tua thupi sa ing. Mawk peuhmah. Na kuan ding teh dollar 200 hong pia ning hi kei man. Naupang lua ing ci kei in hi mawk ai ve. Amah sanga siampi a khangtawhna a nasem, a kum lui zaw tampi tak om, kam a na sang masa zaw tampi tak a omte lakah tua naupang Jeremiah pen khat veiveite amah zong kimuang lo hi na. Kei sanga senior zaw tampi tak om a, kei lel tak pen a ci kha pahpah cianga Topa Pasian in naupang lua ing ci kha kei in hi mawk ai ve. Halleluiah. Kong sawlna, kong puakna na pai in hi mawk ai ve. Maitang zahtak tuam nei lo ding. Thuman ahih nak leh a gentehna in Sia Kham Note biakinn ah hun zang dih tak ahih cia, hong lungkim kei in mission ah video a ding khawng sum hong donsak kei kha le cia, Sia Kham No pen phat gawk ngingei kei cih bang zang kei in Sia Do Khu Paw ci mawk ai ve. Mawk peuhmah. Ha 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 ha. Sia Gen Pua ka kawm ai ve tua pen. Naupang lua ing ci kei in, amaute kihta kei in, lau kei in. Gen dinga kong sawl bang gen, kong puakna na ah pai hi mawk ai ve. Amaute kihta ken, bang hang hiam cih leh nang ka hong ompih hi. Nang tawh kong Emmanuel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i Topa Pasian nang tawh a om nak leh talkolh samkang kei ten a sep zawh lohte zong a sem zo dinga nang khangno khat Pasian hong zang thei ahi ve. Kei zong ka khangno mahmah lai-a 2006 lai khawng hat mahmah lai ka kisak laitaka dawimangpan a thaltang tampi tawh hong kapin tuk kei sam kai ve. Kum khat sunga thum vei bang zato lum. A thum veina pen gim lua. Pi Dawta ten crusade bawl ding sam. Ka pai ding ni uh a kei gim lua hi maw, ka lawmte pai ngam lo. Pai un. Ka sih leh vanah kimu ding. Ka na dam lai leh lei-ah kimu kik ding. Kuan un ci ka lawmte kuansak. Kei pen ka gilpuak ka sung na luai cia kilumlet kei. Tua ka pano Sia Tuan Gin, Reverend Tuan Gin, hong nusia khin Galilee te sia khat. Tua i hong hehnepna pen tun ka team tangvalten si lo lel kaih cia tun ciamnuihna gen ni lo uh ahi ve. Tua ka pano hong hehnep dan pen mi in a kihehnep cia bangmah ci kei ni teh, lunghimawh ken cih lamah kihehnem ahi ve. Tua ka pan pen hong bangci hehnep hiam cih leh, Do Khup, nang bang lunghimawh, na sih leh zong phamawh lopi. Crusade tam veipi tak bawl khin mi kikhel nang tampi bawl cina, mission na sepsem cina, laibu gelh cina, video te thoh cina, la tampi phuak a, late khum cina, lakhuite hawm cina, Pasian a dia na tampi, talent tampi tak sem khin hi lo na hiam? Ko ka teek kei uh hangin ah nang neih talent khat nangawn ko ka mualsuah zawh lohpi uh. Na sih ding nang bang patau ci hi thia tua kihehnepna. Bangmah ci kei ni teh bawi aw khawng ci leh a zak nop ding pen. Na sih hang phamawh lopi, tua na sepsa teng zah ko ka sep zawh lohpi uh ci hi thia bilbel. Kihehnepna thu tuampi khat ahi ve. Ute naute, tate, naupang lua ing ci kei in. Nang sanga senior zaw thamte sang na tampi tak a sem ding Pasian in na tuailai nu nang zang thei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ka naupang lua hi ci lo ding. Topa na min na gam adingin hong zangin, Pasian in hong zat theihna na tampi om hi. Tua dingin a Topa in thupha hong pia hen. Thuman gen ngam ngiat ding. Emmanuel pa pen nang tawh hong om hi lel ahih cianga. Halleluiah. Mi laptoh khawnga kigina kha ding na sak le pen thuman gen ngam lo ding. Mi maivila na khantawn ni tum dingin nang gim mahmah dingin ahi hanga hun khatte maivil khial lai dep dingin hehsak dih lai na hi ve. Tua cianga nang sum Pasian mai en gige lel ding. Tua hi leh Pasian in pen mi hau lo peuhmah ahih ciang na mi ding aman hong pia in pawl hauh cihtaka kihau ahi ve. Mi maivil le bel i pawl ding tawm tektek mawk ahi ve. Mi khat ahih nak le lang na nei pian tek ahi ve. Leitung paidan khat pen na maivil nu, na maivil pa pen a pakta hon khat a mah banga a muhdah loh kei hon khat na maih cianga tua khawng na maivil sasaute a muhdah lam tengin ah na mawhna om kei lopi a nang nangawn hong muhdah mawk ahi ve. Mi maivil pen a kisup dan. Pasian maivil lete mi khat le nih heh thei mai ve thuman gen na hih ciang. A hiang Pasian in mi hau lo peuhmah le laih cianga nang a ding pen mi a manpha tatang pia dih lai ve. Halleluiah. Hollywood te tawh video zaih nuam veng aw, 10000 banga kawm kul ding cih lian cianga pen sia kei tua 10000 ken hong sin ngei a ci ding Pasian na koih khin hi mawk ahi ve. Topa maivil leng a kimet dan. Halleluiah. Halleluiah. 10000 khawng hong piate inntek thuzaksakna i genkhak lohte a nuak kei bang om hi ve. Pasian in a sawlvang lakte na teng zaval bang piak cia zong ka min peuhmah kuamah kia gen lo ding, ka man lak thei lo ding cin sikan bang lehthoh lai. Tua i studio zong teng zaval a hong lamsak nu ei mi mah hi na, ka min gen thei lo ding ci mawk ahi ve. Honna pawi ka bawl ding ciang uh a laikhak kai ve, tua bang om thei lo hi. Ken pen mission a ding zong fan zong, crusade a ding zong fan a zong den khat hi na. Nang na min gen ding phal kei lete nang le Pasian kala a hoih hangin kei a din hoih lo hi. Mite na tua dia i piak teng lawmpan inn lam na hithiat ci mawk le kei a hoih lo hi ka cihte. Tua nun zong tua le ka min neu na gen inla ka tanau tua teng om inah hong na sapsak inla ci. Ka nuntakna sungah lamdang mahmah mi teng zaval hong pia mi nihte min gen ding a deih ngiat lo. Halleluiah. Pasian tawh kilem peuh leteh Pasian in na zingvai ding hong hawmsak dih lel. Gen in hong cih peuhpeuh thuman pen gen ding. Khat veivei bel nuam pha lo ahi ve, i maisa thei tai thei ahi ve. A gen la gen khin kitumsak kik thei nawn lo ahih cianga mi nuam het kei ven cin cih thei gige a, i genkhiat khat pen Topa sawl ahih mana kigen bek in i mihingna tawh nuam pha loin mai khawng san teitai thei mawk ahi ve. A hiang lau kei in nang tawh kong Emmanuel hi ci. Tua din Topan thupha hong pia hen. Piancil a lian 31 a neu 2, 3. Laban in nidang bangin maipha tawh amah a don nawn lohna Jakob in a mu hi. Tua ciangin Topa in Jakob kiangah, na pa le na behte kiangah ciah in. Bang hang hiam cihleh nang tawh kong Emmanuel hi. Hi mawk ahi ve. Na pu Laban kiang beka thupha om hi kei, hong banlum dekdek hong that nuam na sanggampa kiangah ciah in. A mun pen lauhuai mah, kihta zong na taikhiat sansa hi mah. A hiang tun ciah leteh nangmah tawh hong Emmanuel khin kaihte senpi ding hi, hi mawk ahi ve. Halleluiah. Hong that dekpa kiang lamah a zuan dia sawl mawk ahi ve. Lau kei in. Bang hangin a omna lui-ah maipha ngah nawn lo. Ute naute, na lawm luite tawh maipha na ngah nawn kei leh lawm thak nei dia Pasian hong deih hi mawk ahi ve. Jakob pen thupha kipia nuam ahih tak cianga a pu Laban kiangah senpi den mawk leh a pu Laban khutnuai hi den ding. Israel kuama khutnuai ahi lo, minam khat hi, pa dinga amah kideih mawk ahih cianga tua mi khutnuai pan amah le amah a ding zo dinga a kilakkhiat nop cianga senpi lohna tawh kituaksak ahi ve. Khat veivei en senpi lohna khempeuh dawi pia pah mawk ina, na hi khin lo mawk ahi ve. Mun kisuan nading, ngaihsut zia khel nading, sanzia pumzia khel nading, nuntak khuasak zia laih nadinga Pasian hong piak senpi lohna om ahi ve. Laban le Jakob senpi nawn lo hi ci mawk ahi ve. A thu kituak lo, a pu maipha ngah nawn ngiat lo, mai vilvil ta le lem lo tektek. Tua hun ciangin bang, Topa in lau kei in, hih tak om nawn lo ding. Na gamah ciah kik in, na nu na pa kiangah. Lau ken, Na u kihta tai bel hi mah teh, tua pa zong sinai dek suai kei, thahat tetek a hiang, cia in. Na kihtaktak pen nang tawh hong Emmanuel khin ka hih manin lemtang ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jacob om nading lopi khat a va maih cianga lungnopna ngah thei lo, buaina piangsak kei. Ute naute, Topa tawh namnak le na kihtaktakte zong, na laulaute zong nang a dinga lem ding. Bang hangin? Hong kimuh taktak uh teh hun khat lai-a that dinga namsau mana a diang kei pa in ah, a nau pen na ngaih lo mahmah cia kawi in nam ahi ve. Ute naute, Paulu in phungzite kia pai vio cih khawng net sungah tam mahmah ahi ve. Na lungsimah Pasian za tua phungzite le a CT-te koih a na va biak khak le tua pen Pasian a heh hi lel in ah, a leitang a mun va sik khak pen Pasian heh lo. Kei lo Pasian dang na bia kei ding uh hi ci. Ahih leh Jacob in ah hong bia mawk ahi ve. Hong khukdin in Esau mai-ah sagih vei tak hih banga hong bia selsel hi. Pasian in kei lo Pasian dang bia ken ka ci lo hiam, nang bang dia mihing bia ci-in ah Jacob pen samsia lo ahi ve. Aman Pasian za a, a u a koih hi lo in ah, u za a koih in, amah sa zahtak huai zaw sa ahih cianga, a mai-ah a gamteng zong a suh mah hi lel in zuau thu hi lo ahih cianga, takhial mah hi ngei, u aw Topa ci ahi ta zongin ci-in ah, amah tua a mihing mahmah pen kun ngeungeu hong bia hi ve. Pasian in mu hi ven. Pasian in nang maw lawm, mihing biapa cia nolh cih gen thadah a min laihsakin Israel, Pasian teltuam minam dinga min thak pia zaw ahi ve. Kawlten a nu a pa mai-ah a sikhu ngeungeu pen a nak man lua hi in tapidawte zat ding na hi zaw ahi ve. I nu i pate mai-ah khukdina i biak ngeungeu ding hi zaw. I nu i pa pen Pasian muna koih na hih leh a khial ding bek hi in ah, nu mun pa muna zahtakna tawh kuna na biak na sikhu peuhmah pen mawhna khat zong om lo. Pasian mi Israel pan ah tua na zang zaw ahi ve. Mihing a i pa mai-ah bokin bia ngeungeu hi. Tuate pen Khristian ten ah i khen thei hong kulsa mai ve. Tuate leitunga nungta lai i cianga ahi na. Tuate pen i khen theih kul. Kei bang mihing sa a ne kha khin kai tam cia ka dahna khat hong om ahi ve. Tun leitung bup tungin ah sainam kimasem i cia, ei mite Sensai khua semsemte tawh ka kiho le pen a taktak a tua Sen sup lim mahmah a kici pawlkhatte pen naungek a tolh khawng a kibawlkhia khawng tuate pen deihtaka a kihuan tui zah a, a lim om lo in ah tua Sensai thupi mahmah tia sup lim mahmah pawlkhat pen tua mihing sa kitui huan hi ci mawk. Ken la Sensai a ne mun pian kai cia ka lungnuam pha lo mawk a. Khatvei bek hawp kha khin mai ka hi a, bai a ci-in ah Sensai bang a tun ne nuam pha nawn lo ta kai ve. Ute naute, i thei het loh mihing tui khawng kei bang ka hawp khit mel zong kithei lo maw. Sensai a an nene kaih cianga a hiang tua pen ken mi va thatin ka hih nop hi lo in ah ka thei lo hi lel kaih cianga tua ciangciangte i Pasian in hong maisak kei mawk leh a vangama a siangteng bek omna om hi nai lo in ah a leitung mite tawh omkhawm hi lai cianga tua dan thute zong Khristiante i pilvang ding thu tampi om ahi ve. Jacob kici pan a sanggampa bia ngeungeu lel mawk ahi ve. Amna mun khel hi. Tua lai khangnote, nute pate, hih in bang ensak hiam cih leh namna lui khat a senpi lo kei. Jacob ama mun lo ding pia vom mawk ahi cianga lemtang thei lo buaina piang kei. Na munah ciah kik in ciah kisawl hi. Talent tek a ciah kik ding. Ai na sia gen pu. Lasak khawng na siam kei le sawl uh khawng mawksak nuam lo ding. Thugen lam ding khua Topan tavuan hong piakten gel lel ding. Ei gel khawng kei le sia gen pu na la khat hong sa nung peuh mawk cih lo ding ci le lai ve. Amah nam nih om ahi ve. Mi khempeuh aw, Topa phat un a cih pen a mi khempeuh hih pulpit a pai ding sa mawk hi ve. Tua Lai Siangtho in a gen pen i praise and worship ahi ve. Biakinn dima kikhawm khempeuh dena Emmanuel cia i lam ziahziah i vekpi a kam nei aw nei khempeuh in Topa phat ding. Ahi hanga a mai-a dingto liana a tuama nasem ding pen tanglai inah Israel-te zong Pasian in Asaph music tum a siam mahmah, lasak a siam tua pa makai in ah a lasa ding nam ngiat a tua ma khasum kipia in ah tua Pasian phatna a sa ding a tum ding pen talent a neite a tua ma a kiteel ngiat ahi ve. I biakna hong kipat cil a zong a thangah khempeuh in va tum hi mawkmawk lo ahi ve. Amah tua a siamna neite a kisawl ngiat ahi ve. Tua hi in ah mi khempeuh a Topa phat un a cih pen vekpi a kikhop a i phat ziahziah a hiang, hih taka dingto a a tua ma va sak dingte bel talent neite nasep hi ta hi ve. Tua lam ding a Pasian in talent a piak, la zong a siam lelngelte mah dingto a sa ding. Pawlkhat bang nak siam loh luai cianga amah bangin bel khansa thei bilben a khitui bang luang pian nung in ah, a hianga a guitar khawng pen khi nih khi thum bang a aw kemang ta kituak nawn luai cia a mipi na nui kei. A tuate heh nuam lai. Kha Siangtho dahsak uh teh ci lai de pin. Amah talent lopi va sem ahih cianga Kha Siangtho pen a mipite dahsak hi lo in ah, aman Kha Siangtho pen mi mai-ah ciamnuihna a suaksak hi zaw ahi ve. I talent lopi a i sep le pen tua suak ahi ve. Tua ahih cianga na talent ah ciah in, na om nadingah om in. Mihing khat pen ama kivakna, ama om nading tekah hong om leh kilawm mahmah ahi ve. Ama vak lohna pi-ah hong om veivai mawk le pen kilawm lo ahi ve. Pastor ding bang na lung uh a duai mahmah kei leh sem lo ding. Na mi pian limlim a lungtom bongbong nam naih leh pastor dingah a fit lo hi pah ngiat, na talent hi lo. Nang tua lam ding kikoih lo. Pastor cih pen lungduai mahmah ding. Ka pu Pumgo, ka pu Gualnamte pen thugen nak siam phadiak sia hi ve. Pastor talent bang pu Pumgo in a gen cianga tua tuucing cih pen a nak haksat lo himhim in ah, tuu cih pen a cidam vive hi zenzen lo in ah, a nung lamah a ek phiah neng nang khat bang nam in ah, a tua zong don kul, a dam lo kei pawlam mah banga a pama khat na nak dam lua in a na ci gogot den kei leuleu in ci. Amah tuucin cih pen a dam lua zong cing, a dam lo lua zong a cing hi in ah, tua ding pen lung a duai mahmah kul ahi ve. Na lung a duai mahmah kei le nang pen pastor lai dinga hong kipiangsak hi lo ahih ciang tua lam ut se lo ding. Sia Do Khup dana gen nop teng gen suk ek lel ding, tuate ciah lel ding. Vai siang ahi ve. A lungtom namta dia tua vai siang ahi ve. Delegate khawng om ngei se lo kei ah. Meeting cih khawng om lo ahih cianga lung a duai kei phial zonga kingah ahi ve. Pastor cih bel meeting khawng om den kei hi in ah, ka pano bangin ah, ka siapa uh Reverend Khup Khen Thang tun hong nusia khin in ah, tua a siapa kiangah, sia, a no a siate mahmah hong piangthak phot leute tua hi leh hoih ding hi ci mawk hi. Pastor sep khawng a baih hi lo pi. Upate ni maitang khua tuang ci thei hi mawk in maw. Tua khawng cianga ka siapa bo pastor fit ka sakna pen ei khawng hi leng a kihehgawp ngingei ding hi in ah, lawmpa hehet lo in ah, thudam taka, e, Dim Cing pa, kei pianthakin na suah le zong neu lai kei mawk ni cia, ci le lai ve. Pastor i cih pen tua hi leuleu ahi ve. A talent muna semten tua ci hithiat le lai ve. Sia Khat Khua Gin gamlaite siapa kikhawm a tuah le biakinn konga tangvalte lukhama na kitum ziahziah. Tua lak nawk to kha, thudang la dang gen lo, va pumkawi, khawl un tangvalte, kei mawhna hi, kei mawhna hi va ci. Tangvalte bang khawl zezen ci mawk ahi ve. Lam khat a man ahi ve. Amah pastor hi in ah a tute a kilai lo dinga thu a ngetsak tavuan a lak ding hi in ah, a tua a zu nek loh nading tavuan la zo lo ahih ciang tua siapa cih zong a man ahi ve. Kei mawhna hi va ci lian ahih ciang khawl lian ci mawk ahi ve. Pastor i cih pen tua bangte ding ahi ve. Lungtom bangbang kei cih bang i talent hi lo ahi ve. Tua cianga Jakob aw, na omna mun man lo, na mun a ciah in. Amah senpi kisa lo, gim kisak kei. a pu Laban tawh zingvai hong lem nawn lo, kisiatna nengneng hong tam kei, amau gel lian bang kitawng lo in a mite uh a tuucingte uh pen na kilailai na kitawngtawng, tuu i pia masa ding khawng kitua na buai kei den ahih cianga ni khat ni ngawnggaw ciangin ah vansam leigial in cin ei pu tuu omkhawm nawn kei ni kici ta hi ve. Ute naute, nang talent lopi khat a na va kiguan khak leh poi mahmah hi. La pawl kidemna khawng bang a awkik deldal thei nam khat hong ding mawk le nawngkai mahmah. A kihual mi a mat laten a kihual dia na ngai hi mawk in ah, Topa a ci thei khat hong pai mawk cianga hi thei loin i lawmte khat na ngah ding kim lai kisak thei ve. Na talent lopi ah va kitul mawh se lo ding. Tua hoih mahmah hi ve. Nupite zong a seidei a pulpit khawng a ka uk piante pawl a seidei dan music tawh kituak a lam pen na sin zek ding na hi ve ua. A drum in a sat dan khawng tawh kituak lo khawng liang latlat cih pen a enta ding a lem het lo ahi ve. Lasate van a la bang sakhial ke tuate pawl. Na talent ah ciah kik ding. A dongkholh mun a vam lo ding. Na talent mun a om lete pen dongkholh ngiat lo hi mawk ahi ve. Na ompih peuhpeuh in kivan ahih cianga hong pakta thupi hong sa, na daupai ding, nang zong nuamsa ding hi mawk ahi ve. Na mun lopi a na om le bel nang pen mi nawngkai suak kei ding, huathuai kei ding hi mawk ahi ve. Mi nai lenglatte zong tua theih kul ahi ve. Min innkuan thunget maw, thusim gen nop hun khat maw, nei gige khat pen va ciakciak in a va nuinui mawkmawk cih khawng pen theih kul. Ciah vingveng in. Papi khat bel pil bilbel ci ahi ve. Lengla hawlkhiat dan. A tate kianga, "Ei tate, lenglate zong ciah nuam ta in cin lupna khawng bawl un la," ci bilbel ci. Pasian in nang tawh om ka hih manin lau kei in, nangma mun dingah ciah in, tua munah nang hong ompih ka hih manin na lawhcing ding hi. Jakob ciah pen mah in hun khat lai-a a galpa pen amah na ma angkawipa dingin Pasian in ah na bawlsak hi. Mi zong a tawntung a mudah zenzen lo ding. I kitotpih om mai ve leitungah. I kitotpih khempeuh in hong mudah den ding cih bang hi lo. Ni khat nite na kingawngkawipih dingte ahi ve. Kei bang tuak hi a zang thei mahmah pawl ka hi ve. Haicin crusade va bawl. India pana mi khat hong mang ta diah cia khuavengte. Tua zong dia mawtaw dima kikuan. Haicinte pasal teng. Hong ciah lam uhte India mawtaw khat hong tuang in a, a mawtaw hong kibung tampi tak liam mawk. Tua cia ei mawtaw tawh India lamah va puak to. Tua le gamgi a kisang ni nitakte ko zong hun zang ding ka cian ka cih pen. Huah galkap len ciang hong pua vetin, galkap buhte kia kigensa hi, lau om lo, ci mawk a hausate un. A i Kawlgam mawtaw kim lai, a India dong va lut to hei hai ta ve nungin a mi ci um a. Galkap len tun cianga, na mawtaw len a thu to ci lian ta. Ka lawmpa Sia Lian mawtaw a kiman di ta. A kei lah nitakte hua hun zang di lai. Cia hun lo ta nai khat kipai dei cianga kikhop. Tua nangawn lap pha lo hi lai ka ve ua. Tua cianga ei mi khat om ai cia pai tete khat. Tua pa kianga ko hong khang pai pa khiung. Bang nop mua noa tua singa dong pua ding ci lai ai ve. Hiah mawtaw thum tak om hi lo hiam, India mawtaw thum hong pai, khat accident, nih accident lo. A hiah vante khesak in lai hiah na pumawk ki mawtaw i kithuah cianga khat a sial le a dang tengin a kihuh mai lo hiam. Ko thusiamna tong khai in tua bang om thei lo. Ci le na thu to in ci, ut lo, thu lo ding ci ta. Kitawng, kinak tot lua, ka aw bang nak ngaih lua cia, ka teamte bang nak lau lua kisa, a kitawng lo teng mawtaw tungah na ling hi zaw. Kei bel kitawng ka ci sa vet ai cia, lau lo kinak tot lua cilphuan bang leng kei. Ei lamte le pen a thau khawng ang sat pai ziau ding uh hin tua India te thupi ka sak pen. A thaute uh a nung lamah pudem dam bilbel in a, a kawk lam bel hatun in a khawng kawk kha ngaungau kei in. A hiang a thau uh tong sat sawm het lo hi tua thupi bilbel ai ve. Tua ei mi Paite pa tawh kitot cih taka kitawng kei. Aman, a bangci Pasian nasem na hiam? A omsa tuu 99 kinusia, a mang khat zong Lai Siangtho na ci vele. Hong ci kei zong a tua mah hi ve. A mang khat zong ding a ciah ding dente thu gen dia kicia hi ve. Ci pa. Kinak tolh lua hi ta. Tua le a bupa, tazen mupa hong tuaksuk Kalate hi na. A ken a Mangpau a la gen thei lo, a Kalapau a la gen thei lo hi ta. A tuapa kia thu gen nuam kaih cianga a lawhdan om nawn lo cia dena ka kitotpihpa kianga hong pai sin, ka mong phensak sin ka cih le hong pai in ka mong phensak. Tua cia kei zong a thu a lat teng hoih taka ka gen le tua tazen mupan tua hi le cia vo, cia vo, lap kei khan uh ci cina cia. Sia Deuh Khup dan pen tuai leuleu. Gen tuak teng a gen bek hin a mi peuhmah nuak ngei lo. Tot gawp ngingei khit teh hong pai sin, ka mong phensak sin ci bilbel. Topa nang tawh hong Emmanuel peuh leh a masa nasenpi lohpihte tawh zong a nung ciangin kikawi ding mawk ahi ve. Halleluiah. Tuang langpang kei na cihte ni khat ni ciang hong nam kei ding. Halleluiah. Tua dingin Topan thupha hong pia hen. Nai 1 sat ta ve. Isaiah lian 43 a neu 5. Nang tawh hong Emmanuel ka hih manin lau kei in. Nisuahna lam panin na suan na khakte kong paipih ding a, nitumna lam panin na mite kong kaikhawm ding hi. Nang hong ompih ta ka hih manin lau kei in, Israel aw. Tu laitakin saltangin na mi teng a kithehzakin supna, baina, kiamna ahih hangin nang tawh hong om khin ka hih manin tua supsa baisa khempeuh kikaikhawm kik ding hi. A hong suak ding Emmanuel, Topa Pasian in na sup na baina sa, na sum na pai a beisa, na cidamna a beisa, na lungdamna a beisa khempeuh tu-in ah hong Emmanuel kik ta ahih manin nisuah nitum pan hong kikaikhawm kik ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua Emmanuel Pasian nang tawh hong Emmanuel nak leh supsa baisa khempeuh, innkuan kisiasate zong kilem ding, nupa kisiasate zong kilem kik ding. A sia khempeuh, a kisumsa khempeuh, mi khut sung tungsa khempeuh pen Emmanuel khin ta ka hih manin ah hong kikaikhawm kik ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Na lungtang tamkham kei a, na kahlawh kei, na lawmngaih hong khente khawng Topa na phatphat lete, bangci na damdam hia, i kiho loh sawt a cia nang hopih loh sang hopih ding mawk ahi ve. Halleluiah. Na sup na baisa khempeuh ngah kik ding ci mawk ahi ve. Nisuah nitum pan na mite hong kipuak kik ding, mi khut sunga om khempeuh kilakhia kik ding hi. Na sum na paite, na cidam na lungdamnate, na innkuan nopnate uh dawimangpa khut sunga tungsa khempeuh nangawn hih Emmanuel hangin ah nang kiangah hong kipuak kik ding. Halleluiah. Na kha zawnkhalsa khempeuh zong na pianthak tung lai mah in ah na thahat kik theih nadingin ah Pasian in ah hong kaikhawm ding hi. Tua dingin thupha hong pia ta hen. Haggai a lian 2 a neu 5. Egypt panin na paikhiat lai-un note kong Emmanuel a, tua ding thu kong ciam hi. Tu-in zong note hong Emmanuel ka hih manin lau kei un. Mai mawk ahi ve, Topan hong Emmanuel nak le lau kei un hi mawk ahi ve. Na masuan ding pen bang ne bang dawn ding hi, bang tawh ei koici khuasuak ding tua patau ken. Nang tawh hong omkhawm ing. Halleluiah. Egypt pana kong lakkhiat lai-ah hong ompih, suangpi pan tui phulsak, San Tuipi hong kansak Pasian in pen tu le tu mahmah in zong a kibangin hong ompih ing ci mawk ahi ve. Ute naute, Pasian maimu na kisak lai-a, kha tawh kidim na kisak mahmah lai-a, na pianthak tung lai khawnga, a ken na lawp mahmah, antan khawng na hat mahmah lai-a, Pasian tawh na kinainate, na khamuannate, aw ka daupai in ci ei, ka mavang in ci ei ci-in ah lungnopna tawh na kidimnate, tua Egypt pana kong lakkhiat lai-a bangmah in ah, tua na thanem, na zawngkhal, na saltan kei khit ciangun zong keimah na Pasian in hong ompih veve. Egypt a hong lakhia pa in tun zong Egypt dan mah in hong ompih ka hih teh lau kei in hi mawk ahi ve. Thu na nget zawh loh laitak, na thanem laitak, an nangawn na tan zawh nawn loh laitak, kikhop nangawn na man zawh nawn loh hun laitak mah nangawnin, Na hat mahmah Egypt gam pana kong lakkhiat lai mah bangin ah tu le tu mahmah in zong hong ompih ka hih manin lau kei in. Halleluiah. Halleluiah. Nang tawh hong Emmanuel ka hih manin ah na lau kei ding hi hong ci pa in ah tuni in ah hiam khempeuh i tha hong dim kik ta hen. Thukhente a lian 6 a neu 15, 16. Tua ciangin Gideon in ama kiangah, kong thum hi Topa aw, Israel-te bangci hotkhiat zawh ding ka hi hiam? En in, Manasseh minam sungah keima behte a hat lo pen hi a, ka innkuan sung panin kei a neu pen ka hi hi, a ci hi. Topa in ama kiangah, nang hong Emmanuel ka hih manin, nangmah in mihing khat bang lelin Midiante na vat gawp ding hi. Mawk peuhmah. Topa, Manasseh nam sung pan ko beh pen a neu penpen, a zawngkhal pen, tua beh zawngkhal pente sung pana a ko innkuan lakah kei a neu pen na hi sawnsawn, bang nopmawh in Israel honkhia zo ding ka hiam, a cih ciangin Topa in, nang tawh hong Emmanuel khin ka hih manin lau kei in. Tua minam bup khat tawh kido lel pen nang adingin mi khat bekbek tawh kido bangin ah gualzawhna kong pia ding hi. Na mai-ah haksatna kiciang venvanpi om mah taleh, nawklah dingin om mah taleh, lau kei in, tua haksatnate pen mihing khat tawh kido bang lelin a baihtakin kong zosak ding. Nang tawh hong Emmanuel ka hih manin haksatna lianpite baihtakin na kantan ding cihna hi. Tua dingin Topa'n thupha hong pia hen. Isaiah 43 a neu 1, 2. Ahi hangin Jacob aw, nangmah hong piangsakpa, Israel aw, nangmah hong bawlpa Topa in tu-in hih bangin ci hi. Hong honkhia khin ka hih manin lau kei in. Na min tawh kong sam khin zo a, nang pen kei a na hi hi. Tuite na kantan ciangin nang kong ompih ding a, gunte na kantan ciangin tui in hong tum lo ding hi. Mei na kantan ciangin na kang kei ding a, meikuang in nang hong kangtum lo ding hi. A tawpna Emmanuel Pasian vangliatna tua tawh tawpsak nuam hang. Hih leitung nuntakna sung ahih manin van hi nai lo ahih manin haksatnate, zeetnate, lungkhamnate i nuntakna in nawk kha thei mah hi. Ahi hangin tua zeetna meikuangte, tuihualte lakah nang na pai ciangin tuate in nang hong tum lo ding, hong kang lo ding hi ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Na phutkhak zeetna pen na nungtolh nading hi lo, na kiamsuk nading hi lo, na manthan nading hi lo, nang hong kangsak lo ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua tuite in nang pen hong tum lo ding, zeetna tuihual ah nang pen hong vukcip zo lo ding hi ci. Halleluiah. Meilak bel tawn mah teh midangte le kangtum ding, ahi hang nang a bangmah ci lo sa pusuak ding ci mawk ahi ve. Leitung ahih manin gentheihna haksatna lak pen nawk mah ding, piangthak lote nawk le a gui awk a, a sih zezen nang haksatnate pen nang mi khat tawh kido bangin baihlam taka zo ding. Tuate in nang hong sukha lo ding hi ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh nang tawh kong Emmanuel hi. Topa'n minthanna tang hen. I lungdam hi. A hong suak Emmanuel Topa i cih pen tua banga hong hu, hong kempa Pasian ahih manin ah, zanin na thanem ni, na thahat ni in ah hong nusia lo hi cih a kammal i siksan i pulakna tungtawnin ah i vekpi a dingin kilamthakna hong hisak ta hen. Thu ngen ni. Vanglianpa lungdam ung, a kipulak khiatna kammal hangin na tate nuntakna a kip ngiatna hisak ta in. Na min na gam a dingin ah a nungta mi thak tampi hong pian nading hisak ta in. A lungkiatna khempeuh pan thathak a ngahna uh leh nangma Khrist galkap hang tampi a pianna hong hisak ta in. Zing kikhop nuamtak nong zawhpih bangin nitak biakpiakna na khang buai inla nuamtakin kote hong ompih in ah hong Emmanuel suk ta in. Lungdamna ko in Jesu min tawh kong ki-ap uh Pa Pasian aw. Amen.